Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asmain amma ba'du. Ini dari akan kersane Gus Wafi, kersane para masyayikh teng mriki. Wau wonten Habib Muhammad bin Husain bin Anis bin Alwi bin Ali yang punya kitab Simtud Duror. Sedanten mawon ingkang kula hormati, niki nak bagian kula nanti saya hanya ngisi 15 menit tapi ilal jannah menuju swarga. Kula niku spesial mencari surga yang enggak bulet. Mengke kula waca kitabe, dados begini ya. Tadi Habib Muhammad bin Husain sering cerita tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceritane niku ijek model wong soleh, dadi kaya tahajud, qobliyah, ba'diyah. Nah cerita kula mboten setengah soleh. Tapi mlebu swargane sami. Jadi begini Habib Muhammad, ada cerita di kitab Sahih Bukhari, ada di Muslim ada. Ikut bab istihbabi sholatid duha. Bab kesunatannya sholat duha. Di situ kesaksian Sayyidah Aisyah, Abu Hurairah dan para sahabat yang lain, kesaksiannya itu unik. Saya hafal teksnya itu. Wa in pakai in mukhaffafa min as-sakila wa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yada'ul amala wa huwa yuhibbu ay ya'malahu khasyata ay ya'mala bihin nas fa yufradu alaihim. Nabi itu sering mencintai satu amaliyah tertentu, sering sekali. Nabi itu kalau melihat sholat duha itu senang sekali. Tapi saking senangnya Nabi itu senang lihat sholat duha. Tapi Nabi itu harus kena konstitusi. Kalau saya sholat duha terus, nanti dikira wajib, dikira tandingan sholat maktubah 5, jadinya 6. Maka Nabi harus meninggalkan itu supaya sholat duha gak dianggap apa? Wajib. Maksud kalau jenengan duha ge sunah Rasul, mboten duha ge sunah Rasul ngoten maksudnya. Jadi mbok kiai kula apik-apike kiai. Terus jadi konstitusi hukum itu yang duha ya anut sunah Rasul, yang tidak duha juga anut sunah Rasul. Karena dengan cara itu duha nggak dianggap nopo wajib. Nah, terutama sing duha golek duit, itu wajib ninggal. Mergo nak ramandi terus nyalahno pangeran. Jare duha mari sugih jebule tambah melarat. Daripada sampean suudon mbek kiai-kiai mendingan mboten duha. Nggih wonten sing kurang ajar takok ngeten. Ala Gus Cina ra duha ya sugih. Malah panjang. Bangsa ngoten-ngoten niku mun lereni mawon mboten niku. Saya tadi jagungan sama Habib Muhammad, saya itu akrab sekali sama beliau. Jadi ulama itu ada yang megang model kayak saya. Saya beri contoh kedua. Semua sahabat, saya ulang lagi, semua sahabat itu tofu rukbanan. Ketika tawaf ifadah itu tofu rukbanan. Apa? Tofu musyatan. Semuanya tawaf secara jalan kaki. Ya, tofu musyatan, semuanya jalan kaki. Kecuali Rasulullah SAW. Nabi itu malah tofa rokiban. Nabi tawaf itu sambil mengendarai unta. Dan semua rawi sepakat saat itu Nabi itu sehat. Sirinya apa? Andikan saat itu Nabi kok ikut tawaf secara masyian, secara jalan kaki, maka dikira tawaf jalan kaki itu syarat sah. Maka akan ada tambahnya, syaratnya tawaf itu berputar 7 kali, dimulai dari Hajar Aswad, posisi suci. Syarat ketiga adalah dia harus jalan. Barokahnya Nabi rokiban, diketahui bahwa tawaf itu tidak termasuk syarat sah adalah dengan cara apa? Masyian ya boleh, rokiban boleh. Maka Imam Nawawi dalam kitab Majmu' ngendikan ketika Nabi melakukan sesuatu yang dalilul jawaz untuk menunjukkan kalau itu boleh, itu pahalanya di atas yang melakukan sunat karena ini menjaga konstitusi. Jadi gampangannya sampean misalnya duha 8 rakaat sampai kula ora duha, ketoke ganjarane kathah kula mboten duha. Mergo kula mboten duha tapi mulang, maksudnya mulang halal haram. Sampai duha golek dhuwit niku mesti keramat kula niku. Terus tarife sunat itu mandub atau sunat tarife ku kalih. Nak dilakoni untuk ganjaran niku wong soleh-soleh
Terus yang setengah soleh kados kula nganggo definisi kedua, nak ditinggal ora apa-apa. Lah kula niku milih sing nak ditinggal ora apa-apa. Nggih tak baleni takrife sunat seperti nak dilakoni untuk ganjaran, nak ditinggal ora apa-apa. Sampeyan milih sing pertama apa kedua? Berarti setengah soleh nyong. Mbon sami kalian kula mbon. Nak kepengen sing pertama nggih kados Habib Muhammad. Sing kados kula mawon lah gampang. Terus sebagai bentuk penghormatan kula teng majelis niki, majelis Rubat Syadiliyah napa Nurul Anwar napa mawon lah istilah. Saya tentu punya kenangan kathah kalian Gus Wafi. Saya ini teman kakak-kakaknya, mun kados dulur. Kalau ini sak kamar kalian Gus Kamil, Gus Zofur. Kemudian ada adik-adik angkatan kados Gus Wafi, Gus Yasin sedanten. Terus di majelis ini kula niat dari rumah mau bacakan Shahihul Bukhari tentang Sayyidul napa? Istighfar. Kenapa saya baca itu? Sebagai dukungan pada Gus Wafi bikin Thariqah Syadiliyah. Orang itu B. Muhammad yang merasa dosa terus itu salah besar dalam adab Syadili. Karena seakan-akan Allah itu tidak ngasih nikmat, tidak ngasih rahmat. Makanya saya ini sering kalau istighfar itu sering tidak kuat. Bukan karena balilo, saya ini termasuk orang baik, bukan karena balilo. Jadi kalau istighfar terus kan kesannya kenangannya Allah sama Anda ini bikin dosa. Astagfirullah terus nangis eling dosa ini seakan-akan Allah bikin kenangan Anda ini hanya Anda diciptakan dosa. Padahal Anda sholat subuh, Anda ngurmat istri, ngurmat keluarga, Anda tidak zina, tidak maling. Kenangan kebaikan Allah itu kan banyak. Tapi kamu hanya ngenang sisi kamu ditakdir apa? Dosa. Maka mazhab Syadili itu mazhab yang paling mengingkari cara berpikir seperti itu. Sebagaimana nasnya Rasulullah SAW, Abu ulaka bi ni'matika aliyah, Abu ulaka bi ni'matika aliyah, bahwa saya ya Allah hubungan dengan engkau itu selalu engkau kasih nikmat. Wes sampean salat misalnya ora salah cara fikih. Tapi cara malaikat delok iku seneng. Capek gelem sujud. Wes bener wis waras lah. Mosok manggon bumine Allah yene ana ora gelem ngakoni Allah kan lucu. Wes cara fikih ra salah. Tapi pangeran delok kowe wis pantes, cah waras mergo gelem napa sujud. Ora entuk ganjaran lan di statusna waras mun keren, waras. Makanya di kitab Madzhab Syadili ini kalau bela Gus Wafi lah. Yang ngarang hikam itu asmane Ibnu Athaillah As-Sakandari, ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Itu muridnya Abu Hasan apa? Asy-Syadili. Dan cerminan Madzhab Syadili ya di kitab hikam itu. Kata kitab hikam itu kafa min jazaihi iyyaka ala ta'ah an radiyaka laha ahlan. Cukup sebagai pahala kamu melakukan taat adalah Anda ditakdir melakukan. Anda ditakdir apa? Lakukan. Jadi misalnya sholat Anda ini karena hal tertentu enggak sah. Tapi malaikat bisa enggak nyalahkan Anda, misalnya 5 ada sebah taqwa, kenapa Anda membaca tasbih? 5 ada kabar taqwa, kenapa Anda membaca takbir? Tidak bisa. Anda akan dibenarkan semua malaikat di langit karena antal mukabbir, Anda yang membaca takbir Allahu Akbar, Anda yang membaca tasbih, Anda yang membaca kalimat-kalimat thayyibah. Pasti itu keren. Nah, ditakdir begitu itu sudah luar biasa. Makanya kata Shaykhul Hikam, kafa min jazaihi iyyaka ala ta'ah an radiyaka laha ahlan. Cukup sebagai pahala kamu ini ditakdir melakukan kebaikan. Nah, problem fikih tadi yang didhawuhna Gus Yasin, orang itu terus berpikir sah tidak sah. Sah tidak sah itu masalah fikih ya. Kalau masalah hakikat, ketika kita ditakdir sujud itu sudah luar biasa. Terus kula suwun ketika nanti sama nani syarat masaya sepuh, setiap doa istighfar itu tetap harus dibarengi hamdalah. Abu ulaka bi ni'matika alayya. Wonten tiyang sering dimarahi bojone, wamu bojone terus. Niku marine tak kandhani kula ya. Kula di bojoku diamuki terus. Setidaknya kamu punya istri iku nunjukno nek kowe iku payu, iku stop. Terus nomor loro bojomu ijek waras, tepat sasaran. Ora ngamuki tangga malah piye. Terus tapi bojoku njaluk dhuwit terus, ya kon njaluk wong lanang liya. Ojo lho terus. Akhirnya terus apik lah. Jadi sebetulnya hidup itu sederhana. Jadi nyari sisi di mana kita ini menang. Rasulullah SAW itu nate ketemu tiang melete. Nak melaku itu melete ini rakaran, melarat elek melete.
Nak melaku sombongnya pol. Kata Nabi, mahadhihi misya, ini tidak gaya jalan yang Allah suka. Tapi ini informasi dari langit, Allah itu suka orang itu. Kenapa? Ternyata dia pelita-pelita itu karena bangga, iman be Rasulullah itu bangga. Duwe ra duwe welek wis ra bener lah. Cara nikmat donya wis rantuk, tapi bangga. Cek bejane aku iman be Rasulullah terus mlete. Wong liya iso mlete be duwe, mosok aku iso mlete be Rasulullah. Dadi kok sampean ngene iki, nekani pengajian kaya orang kaya ngono. Teko ngaji gudak-gudu wis ra paham lah, penting seneng. Ora seneng wis. Delok Habib seneng, delok Kiai seneng, delok diri Anda enggak paham ya seneng. Ngono iki pengiran seneng. Terus ya memang agama ini untuk seneng. Jadi ngendikane pengiran waladina amanu asyaddu hubbal lillah. Seneng wis pokoke ora mikir. Mulane sampean ora usah kemedi cita-cita alim kados kula jabat kok Gus Yasin. Mari ra seneng, angel iku. Pokoke kepengen sok ben Habib Muhammad tak plekoto tak kon nyafaati. Jadi diundang Habib ku sumbut iso nyafaati. Misalnya kula Gus Bak diundang wong alim sumbut nyafaati. Gus Wafi mursyid toreko iso nyafaati. Misalnya mursyid tok terus nek kono dadah piye. Gak jelas ya. Terus kula niku seneng mek Kanjeng Nabi seneng. Seneng kula iku an ilmin. Nabi itu nak ngendikan itu sing paling aneh dari sekian dawuhe ngeten. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Umatku sing salah-salah lah tak syafaati. Itu kan luar biasa. Wong ra melok salah kok kepikiran apa? Nyafaati. Itu kalau enggak orang baik enggak bisa. Wong ra melok salah kok kepikiran apa? Dan itu direwangi tahajud. Nabi itu tahajud hanya memohon supaya diberi hak syafaat. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'ataka rabbuka maqamam mahmud. Terus nek eswani dadi Gus Wafi mursyid thariqah kula sekecul jare wong alim, Habib Muhammad, Habib Gus Yasin, momene mikir wong sak Jawa Tengah. Kowe iku nak nganti ra nyafaati tak tuntut yakin. Ben keren ngoten maksudnya dadi tokoh iku keren. Lho kula nu jare wong akeh ra iso ngaji niku kadang nak donga mbek pangeran nggih ngoten. Dawuhe pangeran Kanjeng Nabi wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mat kowe nak istighfar aja mikir awakmu tok. Wabe mbok pikir walil mukminina. Mbon niku mawon terus kula tak ngaji tak maknani model kuno terus mbon. Engke nak ndonga ya amine ora usah tenanan wis mesti mandine mon ngene kula. Mboten sak. Nabi nek ana wong amine tenanan ya protes Nabi. Innakum lataduna asom wala ghaiban. Kowe kok bengak-bengok ndonga tenanan sing mbok dongani iku zat sing mesti krungu, bengak-bengok ora jelas. Terus Allah itu apian, dia tenanan itu disembadani saking apiane Allah. Lho kowe njaluk mangan wong tuamu tenanan ta ora usah tenanan. Ora tenanan karena yakin ndak apa-apa. Jadi kadang muamalah mbek Allah itu suka yang manja. Mosok kowe njaluk wong tuamu, Pak ngapunten kula badhe nyuwun maem, koyo wong liya wae kan mesti. Nah, saya termasuk kiai yang manhaj kula niku nak ndonga ora tenanan. Tapi mandi lah niku penting. Warga kula anggere ape tenanan niku aku njaluk wong tua aku wae ora tau tenanan kasil kok njaluk Allah sing Allah Rahman Rahim kok tenanan. Memangnya Allah itu lebih sulit dibanding makhluk. Mboten niki madzhab kula, sampeyan anut monggo mboten napa-napa. Tapi kula cara dadi jeneng anut kiai sing kaya kula, mon aman, mon gampang. Jabatan kalau ceritani wonten seksine Gus Wafi, mesti beliau pernah baca di Ihya itu Habib Muhammad ada cerita Nabi Musa itu pas kekeringan gini istisqa, gak mandi. Nabi loh kalimuah gak mandi. Bareng gak mandi, Nabi kan GR. Maksudnya wong aku Nabi kok donga ora mandi ku model piye kan protes. Ya Allah kenapa doa saya ini tidak mandi? Jawab pengiran lucu. Inna fihim namaman, di antara mereka ada sing tukang adu-adu. Jawab Nabi Musa. Gampang toh Allah, jenengan kan tahu yang adu-adu siapa, tunjukkan orang itu siapa, nanti saya keluarkan dari majelis ini. Jawabnya pengiran lucu. Aku ngaramno adu-adu, nah aku dudono berarti aku adu-adu. Jawab lucu. Walhasil terus Nabi Musa, terus gimana ini Gusti solusinya gimana? Saya ini Nabi loh, di depan umum dongo gak mati itu kan joisen dong. Akhirnya dawuh Allah, wes ngene asa. Petuki kawulaku jenenge barah, ada yang baca burah bidomil bak. Sampeyan waca barah burih padha wae lah sementing ora parmen. Ceritane mergo barah. Ya ora sapa wae lah.
Ya ora Zaid, ora Fulan, jenenge Barah atau ada yang baca Bur. Dipedhoi kalian Nabi Musa, ketemu pertama ini kok anta Barah, iya. Anta Musa ya, kok tahu? Jare Burah, iya saya wali, mesti ada nur yang menjadikan saya tahu. Kenapa ke sini? Sama Allah disuruh minta doa kamu supaya ada hujan. Iku dongane ngawure mboten karuan. Mboten cuma ngawur banget. Kula nu pun ngawur, cek ngawur niku. Itu dhewe. Sampeyan takok kula saged, nak, tapi ora usah sowan takok. Lewat roh, lewat model wali. Nak sampean ra iso ya wis, ora usah. Niku pertama Gus ketemu dongane ngeten. Ya Allah, apa engkau ketakutan stok hujan itu habis sehingga ada hujan gitu. Mus dongane mboten karo sampai faham Musa bibat sih sama Musa mau dijotos karena itu tidak sesuai protap fikih. Wong mbek pangeran kok ngono. Terus kata Allah, ya Musa jangan kamu jotos, innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat. Barah itu bisa bikin saya tertawa kata Allah. Karena lucunya tadi. Kalau mereka tidak dapat hujan karena maksiat mereka, jenengan kan Tuhan, la tadurruka maksiatuhum. Maksiat mereka kan enggak ngefek ke engkau, kok engkau pertimbangan itu gimana? Wong jenengan tetap Tuhan meskipun mereka maksiat. Dan kerajaan jenengan tidak terganggu maksiat mereka. Ampun udan mawon, udan langsung. Maksud kula, sampean kan ra bakat khusyuk terus wiridan kan gak bakat. Dianut kula maksudnya iku sementing ku hubungan mek pangeran ku sing nyaman, sing asik, sing pokoke enak lah sing enak sing. Dadi kula nu anggere ndonga tenanan mesti ra sida. Mergo wedi izin. Ini astaghi minallah. Aku njaluk kancaku akrab ora tau tenanan, mergo yakin mesti kasih. Njaluk wong tuaku ora tau tenanan, mergo yakin mesti njaluk pangeran kok tuwenanan terus. Nah, itu yang dimaksud innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah itu juga enggak suka kalau orang cara berdoa itu berlebihan karena ini seakan-akan gimana gitu. Makanya dulu sahabat ketika doa banter-banter innakum latatuna asamma wala ghaiban ngene-ngene inna matatuna sami'am basir. Jadi madzhab kados kula ya ana. Kadose nggih bener. Wong pergi kula jajal bolak-balik kula ndonga ora tenanan nggih mandi. Kula nu kepengin ziarah teng Khalilur Rahman Ibrahim alaihissalam. Kepengin itu sederenge Jumatan gitu. Ape donga mosok barang apik kok tak dongani barang. Ora donga kok sawangane sombong. Nah, bapak kula kan hafal Quran, keluarga kula keluarga Quran. Terus saya baca surat Ibrahim. Itu tidak sampai sekian jam untuk info bahwa ada travel yang bisa ke sana. Pak walhasil terus muyasar kula saged. Kok penak hubungan mbek pangeran, rapati tenanan wis mandi. Terus kula niku karena tadi dulu cerita-cerita wali-wali dulu itu ya hubungannya dengan Allah itu asik. Karena hubungan itu apa? Mahabbah itu cinta itu mesti napa? Asik. Ya saya ulang lagi, cinta itu mesti napa? Asik. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu. Jadi cinta itu harus mahabbah, harus zina itu pepais. Di mana-mana pepais itu ya asik. Hubungan sama Allah kok. Kalau enggak gini enggak mustajab, kalau enggak gini enggak mustajab. Yang model gitu itu yang enggak mustajab. Bon kula waca niki hadis Bukhari kersane tahqiq tentang madzhab Sadiliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Beberapa hadirin Gus Wafi kalau sukani kopian donga Sayyidul Istighfar kula waca mawon langsung dongane iki. Sayyidul Istighfari utawi tuane utawa pokoke utawa intine istighfar iku antakula yen to ngucap sira to yakini sapa sira Allahumma anta rabbi. Allahumma doa anta te panjenenganku rabbi iku zat sing ngurusi ingsun. Jadi Rabbun itu ulama mengatakan dari madatul kalimah Rabban al-qauma aisasahum bakana fawqahu. Kemudian terus menjadi tradisi ulama Robba itu dianggap kayak Robba yurabbi tarbiyatan, dianggap kayak tarbiyah. Sebetulnya Robba itu binaknya mudhoaf Rabban al-qauma atau Robba al-qauma. Kalau di mujid itu Rabban al-qauma aisasahum bakana fawqahum. Orang yang selalu ngurus orang lain dan posisinya itu di atasnya itu disebut apa? Rabbun. La ilaha illa anta khalaqta damel panjenengan ni ingsun wa ana ingsun abduka kawula panjenengan.
Wa ana ta ingsun ala ahdika ing atase perjanjian mbek jenengan wa wa'dika lan ing atase janjine jenengan. Mastata'tu selagine mampu sapa ingsun. A'udzu nyuwun bawreksa ingsun bika kelan panjenengan min syarri ma saking elek-eleke perkara sonaktu kang lampahi sapa ingsun ing ma. Lah niki penting ya auzubillah. Saya tuh berkali-kali berpikir gini Habib Muhammad. Orang lain mau menjatuhkan Anda itu lewat menfitnah, lewat medsos atau menfitnah atau mencibir. Itu nunggu diterima orang lain. Tapi kalau kita menjatuhkan diri kita sendiri, kowe udono langsung dianggap rawaras. Orang lain mau bunuh Anda, nunggu nyantet, nunggu bacok ini. Tapi kalau kamu sendiri yang jelek, bunuh diri, selesai. Artinya begini, Nabi itu mengajarkan kita, potensi terjelek kita dengan kita sendiri adalah perilaku kita sendiri. Makanya yang perlu a'udzubika min syarri ma sonat. Kamu bersuami istri, orang lain mau menceraikan tuh harus gosip, harus mesnah gini-gini. Tapi sekali Anda sendiri yang salah, selesai. Lha nggih to, kamu tokoh kayak apa terus udah ning ngarepe dalan selesai. Jadi yang potensi menghancurkan kita pertama adalah perilaku kita sendiri. A'udzubika min syarri ma. Dan ini menjadikan pelajaran bagi kita, hubungan kita dengan Allah adalah beristiadah supaya kita terjaga dari jelek kita sendiri. Karena kalau Anda istiadah dari jelek orang lain, berarti Anda sudah nuduh orang lain dan menganggap potensi orang lain itu menghancurkan Anda. Itu sudah bagian dari suudzon. Maka yang dibahas di sini adalah a'udzubika min syarri ma sona'tu. Jadi itu sudah takdib, pelajaran adab dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah yang saya senang kenapa ini saya bawa, saya dukung Thariqah Syadziliyah. Ketika istighfar pun kita harus tetap matur ning Allah. Abu balik ingsun naka maring panjenengan Gusti, kula wangsul bi ni'matika kelawan nikmate panjenengan, nikmat alaiya ing atase ingsun. Apapun salah kita ini membawa nikmat besar. Misalnya kita salah, kita dosa. Kamu dosa sama siapa? Sama Robban Kariman. Sama Tuhan yang mulia, sama Tuhan yang sayang. Kamu menyalahi syariatnya siapa? Syariatnya Rasulullah Muhammad. Rasulullah Muhammad siapa? Bil mu'minina raufur rahim. Tetap kita ini dilingkupi nikmat. Maka dulu Habib Muhammad ada wali berdoa di depan raudhah, itu agak maksa Tuhan, koyok neror pangeran. Tapi akhirnya ya mandi. Tapi nggak bisa kamu tiru ya, karena kopian itu nggak mandi. Kalau kopian yang asli yang mandi. Ya Allah, saya ini di depan kekasihmu Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. In ja'altani sholihan, kalau engkau bikin saya soleh, surra habibu, yang seneng tuh kekasihmu. Kalau engkau bikin saya fasik, yang suka itu musuhmu setan. Monggo, jenengan kepengen nang sinten. Ini udah ijazah loh, cerita loh ya. Ya Allah, saya ini di depan kekasihmu. Kalau engkau ingin kalau engkau menjadikan saya soleh, berarti menyenangkan kekasihmu. Kalau engkau menjadikan saya fasik, menyenangkan musuhmu. Monggo, jenengan kepengen nang sinten. Yo nyenengno kekasihku, ya soleh. Mbon niku ditiru mawon. Pokoke niki mbon anggap ijazah harus terserah. Pokoknya sementing seneng Kanjeng Nabi mbon. Ya tetap kita bilang Abu ulaka bi ni'matika aliyah. Mbon itu clear nih, pasti clear. Lah soal dosa wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Soal salah gampang Gusti, jenengan sepuro. Jadi segampang itu hubungan kita dengan Allah. Nikmatnya Allah ke kita pasti hasil, pasti terjadi. Sementara hubungan kita salah, kita cukup hubungan kita minta apa? Istighfar, minta sepuro. Dan itu disebut Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Nanti kalau waca terus dawuh Imam Bukhari nerusaken riwayat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol wa man qala minan nahar muqinan biha fama tamin yaumi qabla yumsiya fa min ahlil jannah. Baca ini pagi sebelum sore mati min ahlil jannah. Baca ini malam dia yakin sebelum subuh mati dia juga min ahlil jannah. Ini sing kula waos iki. Kula waos model mas saya sepuh. Qala Syaikhul Hasan radhiyallahu anhu, ini di kitab Hikam. Qara'tu ma sapa ingsun lailatan ing siji bengi minal layali sang pira-pira bengi. Ingsun maca qul a'udzu birabbin nas ila anintahi itu temeka yen tutuk ingsun ila qouli ta'ala min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Faqila maka didhawono limaring ingsun apa dawuh syarrul waswas iku waswasun.
Syarul waswasi ta'ala waswasun waswasat khulu kamanjing apa waswas bena antarané sira wa bena habibika lan antarane kekasih sira. Teng mriki maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Yunsi kang lalekno apa waswas ka ing sira. Nglalekno altofau ing pira-pira sayang-sayange apa alhasanata kang apik. Wa yudzakiru lan ngelingno apa ikilah waswas ka ing sira af'alaka ing pira-pira perilaku sira asayata kang elek. Jadi termasuk waswas yang buruk adalah Anda hanya terngiang-ngiang eling salah-salah Anda. Ya, dalam madhab Sadiliyah, orang yang ingat dosa-dosanya saja itu dalam madhab Sadiliyah itu salah. Karena dengan ingat dosa-dosa terus Anda ingat sisi negatif Anda. Seakan-akan Anda tidak punya sisi apa positif. Padahal Anda iman, Anda subuh, Anda meninggalkan zina, Anda meninggalkan maling, meninggalkan nyopet. Kan ada sekian kebaikan Anda yang ditakdirkan Allah sama kita. Tapi waswas ini ingin mengingatkan Anda wa yudzakiruka af'alaka as-sayyi'ah. Ya. Terus wa yuqallilu lan nyithikno apa waswas indaka dzatal yamin ing wong-wong sing berhak untuk swarga. Wa yuksiru lan ngakeh-ngakehno apa waswas indaka dzatas shimal. Seakan-akan ini zaman akhir wong wis rusak kabeh. Zaman akhir wong wis bulet kabeh. Seakan-akan jumlah dzatus shimal itu lebih besar timbang dzatul yamin. Padahal dulu kita dijajah Belanda, dijajah Portugal, dijajah Jepang. Sekarang kita merdeka, bisa sholat, bisa jamaah, bisa baca burda, baca tiba, baca berjanji, macam-macam. Berapa kebaikan bawaan zaman akhir. Tapi gara-gara kita ngikuti waswas, seakan-akan dunia ini buruk sekali. Makanya Nabi ngendikan, idza qala ar-rajulu halakan nas bahwa ahlakuhum. Ketika orang komentar, ini manusia halakan nas. Kata Nabi, bahwa ahlakuhum. Dia yang paling rusak. Karena dia seakan-akan nggak ngakui rahmatnya Allah itu wasi'ah, rahmatnya Allah itu jauh lebih luas. Makanya doa di Simtud Duror yang saya paling senang itu diantaranya adalah keinginan Sayyid Ali Sohibi Simtud Duror itu antuko bilal mudriba minna bil ghufron. Semoga yang dosa engkau balas bil ghufron wal musi'a bil ihsan. Jadi ya positif saja cara berpikir positif. Orang kok antuko bilal mudnib binar wal musi'a bi jahannam. Tidak ada doa seperti itu, tidak ada. Hoak doa ngoten. Ya jelas wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin wa yuksiru 'indaka dzatas shimal. Tujuannya apa? Liyadila supaya ngenggokno apa waswas bika ing sira, ngenggokno an husnidzon sange husnidzon billah wa rasulih, degokno ila suidzon maring suidzon billah wa rasulih. Ya coba ini yang nyata ya. Hadad din dibawa oleh Rasulullah SAW, Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Setelah itu dibawa sahabat, dibawa orang-orang top. Lho bariku digawa mudin, digawa ustad sing rodok maklaran agama. Ngono iku ya mlaku. Agama ini kan enggak pernah dibawa orang sempurna di akhir zaman ini. Mau pengajian wis wae jamaah akeh kok ya didol nggo politik. Ngono iku ya mlaku. Engkau sing percaya akeh rodok dukun sithik-sithik ku ya mlaku. Ya karena memang hadat ini milik Allah. Karuan digawa Nabi mlaku, digawa sahabat, digawa mudin nggih mlampah. Digawa rodok dukun nggih mlampah. Lho guru-guru TPQ teng desa-desa nak cerita kula niku mulang TPQ diganjar napa mboten Gus? Lah piye no? Gurune ku ayu-ayu Gus, kula kadose ra dikecoba. Aku yo mending ngene, ya sing pas apik diganjar, pas elek ke istighfar. Tapi yo mlaku cah cilik-cilik iso maca Quran ya baru kayak guru-guru sing rodok ngono iku. Tapi kula mboten darani halal, yo ora darani haram, pokoke ngono iku. Pokoke sampean kudu yakin, pokoke hadat dini milik Allah Subhanahu wa taala. Digawa wali songo nggih mlampah, digawa ustaz nggih mlampah, digawa kiai rodok dukun nggih mlampah. Digawa kiai mutung ya mlampah. Lho masjid teng desa-desa kowe takmir gonta-ganti mutung mlebu. Lho ngono iku masjide ya tetep mlaku. Adal kiai neng-nengan. Lho kula pun bosen dilapori kiai neng-nengan iki. Kula niku teng daerah kula, teng kampung kula termasuk dianggap ngono iku beda politik neng-nengan, beda pilihan bupati gubernur. Tapi yo agamane yo mlaku. Ora kon neng-nengan, oh musaku salat dhuwur papat, aku tak telu wae nggih mboten, nggih padha wae papat. Supaya sampean husnudzon mawon be Allah be Rasul. Lah kitab hikam ini adalah murid dari Abdul Hasan Asy-Syadzili. Jadi madzhab Hasan Asy-Syadzili itu pokoknya urip sing ruwet ngilingi salahmu tok tinggalno. Kowe wong hebat.
Misalnya ngeten, nak jenengan Gus anak kiai putu kiai, ya aneh kowe to. Bapakmu ra kiai, kira kiai, mbahmu ra kiai kok seneng ngaji luwih aneh. Top tenan niku. Lho cara kula go tafsir Jalalain kan gak kaget wong. Muridé Mbah Maimun, anake Mbah Nur Salim kan wajar go Jalalain. Sampean gak jelas asal usule go Jalalain. Wah iku wis malaikat yakin kagum. Stop. Kok iso mesti. Iku mesti top. Wis pokoke ngoten mawon, beragama niku sing gampang, penting sampean seneng pangeran ngoten mawon. Guys, cocok nggih? Nggih pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. La hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para gawagis, wonten ngarsane Mas Kiai Melvin Zainal Ashikin, wonten Gus Munir, wonten Gus Lintune, wonten kakak kula piyambak Kiai Zidna ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban nafi'an wasi'a mubaraka wa fitin wa dunya wal akhirah. Wonten kakak kula Kiai Ifatul Lataif, sedaya masyarakat Kabupaten Kediri wabil khusus rencang kawula sederek kawula Mas Dito Pramana. Mugi-mugi Allah tansah pinaringan, tansah maringi taufik hidayah inayah dateng panjenenganipun, anggen panjenengan niat untuk kemudian mengabdikan diri di Kabupaten Kediri ini. Kula niku ngapunten ingkang agung, niki wau super terlambat keranten rodok laris kula niku. Saestu kula niku laris kecuali teng Kediri. Dadi nek di luar Kediri lumayan kula niku. Nggih, lek teng mriki niku pancen dadi kiai teng Kediri niku abot. Saingannya terlalu berat, terlalu banyak. Bahkan sekelas kula mon disaingi Gus Jalal. Sangat tantangannya mengerikan. Bahasan pun semangat pun nawa itu dugi mriki dibisiki kalih panitia ampun kampanye lemes kula. Tapi mboten napa-napa Mas. Sementing ya kula kan Nahdien. Klambi kula lho NU. Mboten pengurus kula niku dadi bebas. Wong kula niku pecatan. Dadi bebas. Nggih, pecatan kula niku. Mantan natos dadi pengurus dan tetap akan berjuang untuk Nahdlatul Ulama. Senajan wis ora dadi pengurus. Sebagai Nahdien sing jelas niki mboten kampanye Mas. Sebagai warga, sebagai rakyat, kula siap jenengan toto. Pun ya rakyat kok, pancen rakyat. Jenengan mboten perlu sampai repot-repot badhe ngladeni kula. Saestu mboten perlu wong. Kula niku mboten sehebat itu sampai kemudian jenengan kudu laden-laden teng kula mboten perlu, tapi ditata. Sebab kiai-kiai kula niku nek ndongakne namung ngeten, muga-muga awakmu kabeh ditata kangge Allah Subhanahu wa taala. Lan jenengan pengen dadi utawa duwe niatan dadi pengarep, dadi pemimpin. Nek teng kitab-kitab itu enten bahasa ngeten, as-sultan niku man asyrokahullahu fi ardih. Pemimpin itu adalah orang yang kebetulan dikasih secuil kekuasaan Allah Subhanahu wa taala untuk menata, untuk mengatur segala sesuatunya di buminya Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo aja atraksi. Mergo asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah man asyrokahullahu fi sultani fajara fi hukmih. Abot-abote siksa kuwi nang wong sing dikei kekuasaan pangeran kemudian tidak sayang, tidak total, tidak gati terhadap rakyatnya. Lah ngoten lho. Muga-muga jenengan paringi slamet dunyan wa akhiratan. Lah kita-kita sing dadi rakyat panjenengan muga-muga makmur, muga-muga sejahtera. Ngene iki kampanye apa?
Aku gak ero aku. Aku gak iso bedane aku masalahe. Loh, aku gak ero. Wis mbuh kampanye mbok ora gak ero aku. Sebabnya kula wau kaget. Aku dulu situasi yang ada di Kediri bagaimana didodoi live-nya itu. Kemudian dilalah kersane ngalah Gus Melvin atau biasa kita kenal dengan Gus Iing itu tahu-tahu mboten paham kula keranten sinyalnya agak tentol toh, sinyalnya agak kurang stabil. Kemudian Gus Iing takok, Luna Maya kambe aku ayundi. Loh, aku bingung. Bocah iki nyapo betul aku lho. Iki mau awale piye kan mboten ngerti kawitane kula. Kula mboten ngerti. Ternyata adalah sebuah pertanyaan yang dilontarkan oleh ibu-ibu terhadap suaminya. Nggih, terhadap suaminya. Aku kambek Luna Maya ayundi. Munggo kula niku ibu-ibu sing kurang penggawean. Sebab Allah Subhanahu wa taala pun dawuhaken la tasalu an asya in tubdalakum tasukum. Jangan sekali-kali bertanya tentang sesuatu ketika kamu mengetahui jawaban sesungguhnya kamu akan kecewa. Makanya takok itu ya di ngati-ngati. Kok nggih namung ngrungokne niku tok kok. Lah wong sinyale ilang-ilang. Aku wis kaget. Iki kancaku ki nyapo. Aku batin iki nyapo kok iso mau tekan Luna Maya barang lho. Gumen aku. Lah wong sakmene akeh kok sing diling-iling kuwi lho. Masya Allah. Tapi yang menjadi Gus iku pikirane reno-reno ya. Alhamdulillah. Sementing muga-muga leres dawe Mas Melvin wau saderenge nutup, beliau dawuh muga-muga barokah sholawat Kediri niki estu-estu dados wilayah sing benar-benar penuh keamanan, penuh kenyamanan, penuh ketentraman. Semaling penting Mas, kula wis gak penting kula mantun iki kula niku lho badhe lunga. Kula bar iki yo mulih bar kuwi lunga, aku wis bar iki diseneni wong ya terserah. Golek jenengan moro-moro disemprit petugas yo atasono. Aku wis gak paham. Sing paling penting ngeten, jenengan kan sami kalih kita sedaya. Sami-sami tiang Islam, sami-sami tiang sing berusaha untuk netepi, untuk ngikuti apa yang kemudian menjadi arahan dan petunjuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa kita sebagai orang mukmin, sebagai orang muslim itu yang paling penting menyadari bahwa inna din menika, ad-din menika an-nasihah, ad-din nasihah. Ai kiwamuhu wa imaduhu menika an-nasihah. Bahwa dalam setiap langkah kita itu harus ada niatan baik di sana. Karena napa wong Islam niku sakjane enak. Wong Islam itu adalah orang yang selalu berusaha la yanwi wa la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Wong Islam itu wong sing dalam setiap niatannya, dalam setiap langkah tujuannya, kemudian ucapan yang akan ia lontarkan, perilaku yang akan ia lakukan, itu semuanya harus mengandung sesuatu yang baik, baik untuk dirinya sendiri ataupun orang yang ada di sekitarnya. Moga-moga siapapun yang kemudian mengabdi di Kabupaten Kediri niki estu pikantuk taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Aku arep muni lanjutkan ngono gak teko aku. Aku tidak kleru aku. Asline pengen aku muni ngono lanjutkan tapi salah kok aku. Yes. Pokoke ngono kuwi Mas. Aku demen ae pokoke. Aku gak perlu matur akeh-akeh, sementing ngoten niku. Ad-dinun nasihah. Sahabat bertanya, liman ya Rasulullah, nasihat itu untuk siapa? Ya untuk kamu dan untuk yang lain. Untuk kamu misalnya, lillah, wali kitabihi, wali rasulih. Lillah niku misalnya bisihatil i'taqad wal iman. Billahi azza wa jalla. Bagaimana kita bertauhid mengisahkan Allah subhanahu wa ta'ala itu dengan cara yang benar. Wali kitabihi, yakni bitasdik wal amal bihi. Percaya betul bahwa Al-Quran yang ada itu adalah sesuatu yang benar-benar diturunkan langsung dari Allah Subhanahu wa taala, kemudian ikhtiar semaksimal mungkin mengamalkan itu semua. Wa rasulih, berusaha betul selain mengimani Rasulullah juga melakukan apa yang menjadi perintah dan arahannya. Kemudian wali a'immatil muslimin, nasihat terhadap para pemimpin kados panjenengan ngeten niki Mas. Kewajiban kita sebagai rakyat, sebagai umat adalah
bi ayyang qada li ta'atihim fil haq, bahwa ketika panjenengan mengambil satu langkah atau kebijakan-kebijakan untuk kemaslahatan Kabupaten Kediri, maka kewajibannya Mas Melvin adalah untuk kemudian mensupport, mendoakan, mendukung. Ini kewajibannya nek pancen Mas Melvin di Islam. Nggih. Iya dah. Bener ora? Iya ta awakmu iki. Dek iki wong kota tapi lemahe ning kabupaten akeh. Piye ta? Iki nyapa sebabnya teko bukan faktor apa-apa. Benar dia itu tugasnya di kota, tapi kekayaannya di kabupaten. Nah ini harus dihitung, harus dihitung. Nggih. Kemudian wa yudzakkirahum birifkin wa lutfin idza ghafalu. Ketika panjenengan kemudian jenengan cik menungso toh? Ya artinya masih punya potensi untuk salah, untuk keliru. Maka kewajiban Mas Melvin adalah mengingatkan panjenengan dengan cara yang halus, dengan cara yang benar. Gak oleh Mas Melvin tuh main duwe santri akeh, moro-moro dijak demo ning kabupaten. Oh ndak boleh. Maka di waktu yang sama Mas Kevin kehilangan kesantriannya. Nah, ngono Mas. Lah iya, nggih ora, wa yudzakkirahum birifkin wa lutfin idza ghafalu. Nggih, bahkan wala yahruj alaihim idza jaru. Misale Mas, sampean mau atraksi. Wes aku mari kan gak mungkin khidmah maneh 5 tahun ke depan. Iki adalah khidmah saya terakhir. Atraksi sampean. Wes gak ganti kambek masyarakat, kambek santri gak ngawai. Itu pun tidak melegalkan Mas Kevin untuk mengeluarkan seluruh santri Lirboyo untuk demo datang panjenengan. Wala yahruj alaihim idza jaru. Nggih Mas. Bahkan kita ini berkewajiban untuk wa yu'allifa quluban nasi datang panjenengan. Bagaimana kemudian mengapresiasi hasil kerja panjenengan terhadap masyarakat. Ini kewajibannya santri. Tapi nek jenengan pancen dadi pemimpin kan terakhirannya apa? Wa ammatihim ngono ya. Wa ammatihim. Lah lek jenengan pun dadi tenan. Aminono. Amin. Oh. Aminono. Sama ini kan tahu lek dadi maneh. Maka sebetulnya kewajiban panjenengan niku biirsyadin nas limasalihim ad-diniyah wa dunyawiyah. Maka kewajiban utama panjenengan adalah kemudian memastikan masyarakat Kabupaten Kediri untuk benar-benar tertata. Angel loh bahasa ini angel loh, paham ya? Loh, sampean ben ngerti nyapa aku kok larang iki ben ngerti sampean. Sampean ben paham. Loh, piye to masyaallah. Masyarakat Kediri benar-benar tertata untuk kemaslahatannya. Baik itu urusan keamanan. Iki pas nih kambek dari Mbah Kanjeng Nabi. Keamanan, pendidikan, kesehatan, kesejahteraan. Selain itu, panjenengan juga berkewajiban kan ono ad-dunyawiyah, ono ad-diniyah. Bagaimana kemudian pendidikan keagamaan mereka semua benar-benar tertata dengan rapi, dengan sebaik-baiknya. Lha ngoten to nggih? Leres mboten? Wa ta'limihim ma yanfa'uhum fi dunyahum wa ukhrahum. Kemudian benar-benar membuka peluang selebar-lebarnya, seluas-luasnya bagaimana masyarakat Kabupaten Kediri secara SDM meningkat. Artinya pendidikan ini harus menjadi panglima, entah itu pendidikan formal atau pendidikan non formal. Terakhir, kemudian wa i'anatihim qaulan wa fi'lan. Kewajiban panjenengan adalah konsentrasi penuh bagaimana waktu panjenengan 5 tahun ke depan nek dadi ya itu full untuk nulung, untuk ngangkat, untuk mendampingi seluruh masyarakat Kabupaten Kediri. Baik jago jenengan utawa ora. Ora mungkin kabeh jago jenengan iki gak mungkin. Kula lamun toh mboten wedi ambek Gus Idni ya mbuh-mbuhan Mas. Saestu lho. Lah saestu mergo kula niku ajrih kali Gus Idni terus. Tapi mboten, pancen kula kan ket awal cinta kali jenengan. Sebabe ngapunten nggih, niki mimbabi takabur nggih. Mboten mimbabi tahadus binikmah nggih. Mas Dito pertama kali datang ke Kediri, belum ada nuansa-nuansa apapun.
beberapa tahun yang lalu, 5 tahun yang lalu, niku sing didolani pertama pancen kula. Mergo lek misale Mas Dito nyalon atau siapapun sing arep nyalon dolan, niku pun biasa. Nggih, biasa Mas. Wong apik duwe karep niku biasa. Loh, biasa. Kula pun nggih ngeten iki apik jenengan nggih duwe karep lho Mas, aja jenengan lho. Lho kok dhek gak paham kan bahaya lho. Iki Mas Dito pas repot-repot, artinya penggalinya pas akeh. Mulai gak jelas nih, kok gak paham kan yuk bahaya. Bahaya apa? Bahaya banget. Lalu daripada nasihati jenengan, mending nasihati niki. Karena secuil kebijakan yang panjenengan berikan untuk kemaslahatan, benar-benar akan panjenengan bawa sowan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mohon maaf, secuil kezaliman yang panjenengan berikan, itu juga pasti tidak akan pernah dihapus atau dilupakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi panjenengan paringi selamat, Mas. Mugi-mugi paringi selamat. Wong saestu niku. Wis ya, wis ngono wae aku wis marep iki. Lah piye? Lah arep matur apa neh? Lah piye? Wong mau Mas Melvin wis Luna Maya mau. Aku kan ya bingung. Gawe contoh sapa meneh? Aku gumun. Nuwun sewu nggih, saudara Melvin niki pancen kula niku tepang mboten teng Kediri, tepang teng Mina. Teng Mina. Dalem niku saya ini Mas ketemu dengan Gus Melvin ini tidak di Lirboyo juga tidak di Pelosok tapi di Mina. Tahun 2002. Tahun 2002. Saya lihat dari jauh. Ini siapa kok kelihatan sombong sekali. Siapa ya? Dan anehnya ketika saya tanya, dari mana Mas? Indonesia. Batinku, aku ya wong tase lho nek gendirane Indonesia, apa? Wong takoki, wong jelas-jelas takokku itu dari mana? Kok ya tak Indonesia? Aku wis batinku, wong melete tapi hambat aku. Alhamdulillah, tapi saya nih, saestu. Masya Allah, alhamdulillah. Kula muarem, kula ningali flyernya seneng. Flyerku kita enaknya anu Mas, kalau lihat flyer itu Mas, untuk tahun 2029 kita saja yang nyalon. Oke, kita saja yang nyalon. Bupati, calon bupati kecamatan Ngampel. Sak kecamatan sih latihan, ndak ada latihan aja dhuwur-dhuwur sak kecamatan sih. Sementing niati tata sing sae Mas. Karena paman kula Romo Kiai Munif selalu mengatakan bahwa niatan baik itu penting untuk kita miliki. Siapa saja di antara kita harus punya niatan baik. Karena kita ini punya banyak kelemahan, banyak kekurangan. Seringkali kita tahu-tahu terpeleset, kita jatuh. Lah niatan yang baiklah yang kemudian akan membangunkan kita lagi, yang akan menegakkan kita lagi, akan membuat kita kembali berdiri. Makanya penting niat niku. Dan niatul mar'i niku khairum min amalihi. Coro santri-santri niku enten satu kaidah, ada satu wasiat, fasahihin niyah qoblal amal wa tibiha makrunatan bil awal wa in tadum hatta balagtal akhirah qustas sawab kamilan fil akhirah. So zubate ngoten niku. Jadi penting kita ini punya niatan dari awal yang baik. Selama mulai kita niat sampai kemudian kita selesai melakukan dharma bakti kita, insya Allah pahala akan terus mengalir, akan terus mengucur. Mugi-mugi Mas. Jenengan kudu melas sampai masyarakat mboten jelas model ngeten-ngeten iki. Termasuk kula barang ngeten iki. Lah kula nggih ngoten saestu. Makanya aku mau golek klambi, aku koyo tau duwe klambi ana tulisane Nahdlatul Ulama. Goleki aku. Ya mek arep tak ngomong iki moto lho. Lho tenan. Ya ben ngerti wong NU yo wonten sing jago jenengan jenengan aja duwe pikiran oh wong NU gak gelem jago aku. Mboten. Ana sing jago jenengan kula niki NU asli kula niki. Bapak kula NU, lho tenan. Mbah kula NU, benar-benar santri NU, dukung jenengan. Jenengan sampai cilik ati, koyoke wong NU gak ono sing cocok mbek aku. Mboten, Mas. Loh, kula malah rada super NU kula niku. Lho saestu. Nggih. Masyaallah, alhamdulillah. Aduh, lah kula pun mulai luwe. Sampeyan gak omongi yo. Aku iku mulai Surabaya kene. Ning jeding tak wedi. Saking wedine aku diseneni Gus Melvin. Banter tenan. Kula mriki Surabaya sak jam. Sak jam, 1 jam 15 menit. Ngoten mawon. Kula niku duwe ponakan.
Dadi tim sukses Mas Dito, rawat gak karuan. Jan, dugi pundi nih? Tuh amen takut, itu kondi. Share apa? Boten, sitoki lho, share live, apa? Live lokasi terkini lho, terkini lho. Nyapa tuh cah iki? Kiai kok diatur. Sekagumu nih ngono iso dadi pimpinan anu lho Pak, lembaga lho ya nih. Pimpinan Banom NU aku yo gumun ngono iki, masyaallah. Kok yo iso ngono iki. Mergo panitiane dhek iki lho nyebabi aku gak patek semangat acara ngene iki. Tenan aku wedi nek terus dianggap ini anu balik persaudaraan bae. Aku kan yo remuk tenan Masyaallah. Lagi, aman. Mas itu aman, Mas itu tiang cerdas. Oke, sebutan aman itu Mas Melvin. Lek Mas itu aman. Kita terakhir nih Mas, mantun ini langsung pulang kita. Kita ini kan santri Mas, maka harapan kita tidak muluk-muluk. Pokoknya ketika Allah Ta'ala paring kesempatan panjenengan khidmah, maka kami hanya akan titip pondok pesantren dan para santri. Kami hanya akan titip Nahdliyin dan Nahdlatul Ulama pun. Sembuh piye situasi ini, pokok dua hal itu harus benar-benar panjenengan perhatikan dengan baik. Ada nih, itu aku nyebut ongkol loro gak kampanye. Lah pancen loro lho nek sebutno. NU kambek Nahdliyin. Santri kambek pesantren. Sepun pokoknya niku tok. Sebab apapun yang jenengan bangun di Kabupaten Kediri, kalau kemudian panjenengan tidak membangun akhlak kita semua, tidak membangun karakter kita semua, tidak membangun kebudayaan kita sebagai masyarakat ketimuran, masyarakat Kabupaten Kediri, kula kinten kirang nilainya. Panjenengan kirang sampurna dalam pengabdian panjenengan. Sekali lagi, moga-moga semuanya dimudahkan. Semoga dimudahkan. Dan untuk kita semua, moga-moga kita mendapatkan pemimpin yang benar-benar diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun, boten perlu matur napa-napa, sholawatan jenengan muga-muga makbulah indallah, lan pasti makbul karena satu-satunya zikir, satu-satunya doa sing gak mungkin ditolak pangeran iku maca sholawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kabeh barokah, kabeh manfaat. Allahumma amin. Ngapunten ingkang agung, akhiron wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kan benar. Wa jasadina. Sahibul fadilah. Wasiyadah wal karamah. Almarhum wal maghfur lah. Sik to tak dongake dawa umure. Amin ya Allah. Pokoke kula donga khusus kangge beliau Ki Haji Anwar Zahid, sehat walafiat Amin panjang umur. ya Allah. Tidak pernah bosan selalu tampil dengan saya dan Az-Zahir. Siap. Mugi-mugi istiqomah selalu. Amin sampai ya kita diperjumpakan kembali di akhirat oleh Allah Subhanahu wa ya taala. Allah. Amin. Panjang umur, sehat walafiat, tambah sugih. Tambah ganteng, tambah bagus. Gak mungkin. Tambah gemesi Bapak. Saudara Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Kita akan ikuti, kita akan dengarkan tausiah mau'izatul hasanah, nasihat yang akan disampaikan oleh beliau guru kita Al-Mukarram Ki Haji Anwar Zahid. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini karena memang jamaahnya enggak jawab salam, apa karena telinga saya yang budek ya? Yang belakang terutama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin Al-mujtaba wal muqtafa Wa ala alihi wa ashabihi Ahli sidqi wal wafa Amma ba'd. Sadat al-ulama Al-kurama Wal a'izza Wa sadat al-habaib Al-fudala. Para kiai, bunyai, para habaib, para sesepuh, Fadilatul Mukarram,
Romo Kiai Haji Miftahul Akhyar, Rais Am PBNU, Bunda saya, Bunda Nyai Hajah Ainur Rahmah, pengasuh Pondok Pesantren Putri An-Nuriyah, para kiai dan bunyai yang lain, ada Sayyidil Akh Gus Akhfas, Gus Ahmad, semuanya yang kita takwimi, kita mohon restu, kita mohon doanya. Spesial si ganteng yang bersuara merdu, paling mahal seluruh Indonesia, guru kita, idola kita, pembimbing kita dalam mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, guru saya, sahabat saya, Fadilatil Habib. Siapa ngomong musuh sayang? Kita sekali waktu memang musuh bebuyutan, tapi sesungguhnya kita bestian. Fadilatil Habib Ali Zainal Abidin bin Segaf As-Segaf, mata'anallah tula hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fitini wa dunya wal akhirah. Kita doakan beliau dikaruniai Allah panjang umur, sehat wa afiyah, kekuatan zahiran wa batinan, kesabaran untuk terus membimbing kita semua, khususnya Zahir Mania seluruh dunia, untuk terus menggelorakan semangat bersolawat dengan sebenar-benarnya solawat, solawat yang penuh ta'zim, solawat yang penuh mahabbah, solawat yang penuh dengan kerinduan, benar-benar mengharap syafaat Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tokoh-tokoh masyarakat dan seluruh tamu undangan, tanpa mengurangi rasa hormat, tidak bisa saya sebut namanya satu persatu. Bil khusus Abah Haji Yunus, Umi Khalifah, Mbak Yuni, Mas Rudi. Saya dengan keluarga Abah Yunus, Mbak Yuni, Mas Rudi ini sudah seperti keluarga saya sendiri. Beberapa kali saya sudah nginep di rumah beliau. Bahkan kalau dihitung, saya ke keluarga Abah Yunus dengan keluarga Abah Yunus ke rumah saya, jauh lebih banyak saya ke rumah Abah Yunus. Mungkin skornya sekarang udah 17-3. Mudah-mudahan tidak kualat. Kemudian grup yang apa ini, saya lupa namanya. Sebagaimana tadi beliau lupa nama pondok saya. Yang paling saya ingat dan saya kenal cuma vokal terbaru yang paling ganteng, Bima Nawa. Kalau yang lain saya lupa. Mau Luki, mau Afi, mau Salim, saya lupa semua. Seluruh jamaah, malam ini kita mengungkapkan dan membuktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya ingin menambahkan sedikit cerita untuk menyempurnakan ilustrasi dari film yang tadi kita tonton bersama. Para jamaah, Gusti Allah niku mboten nate duka kados dukane Gusti Allah dateng Abu Lahab. Allah nggak pernah marah seperti marahnya Allah kepada Abu Lahab, sampai diabadikan dalam Al-Quran. Dan ada satu surat yang dikasih nama surat Al-Lahab. Sampai Sonnya ikut marah sama Abu Lahab.
Lah iya. Ini bukti saking bejatnya Abu Lahab. Itu ada satu surat dalam Al-Quran yang namanya surat Al-Lahab. Tabbat yada abi lahabiu watab. Dan ini bacanya nggak boleh biasa watab, harus mantap watab. Iki saking gregetne Gusti Allah tenggene Abu Lahab. Manusia sebejat Abu Lahab itu besok di akhirat udah jelas-jelas dinas neraka selamanya. Itu setiap hari Senin khuffifa anhul adzab. Siksanya diringankan seringan-ringannya. Kenapa? Karena Abu Lahab seumur hidupnya pernah bergembira mendengar kabar kelahiran Nabi Muhammad, dan senengnya Abu Lahab itu cuma sekali ditambah toktil. Nyaut, sekali ditambah moseng buri kurang banter. Senenge Abu Lahab kuwi cuma pisan ditambah sapa ganti toktol. Iki pasangannya toktil. Ketika Abu Lahab mendengar kabar kelahiran Nabi Muhammad, itu yang memberitai Abu Lahab, memberitahu kenaan Abu Lahab kok tahu ya, memberitai. Yang memberitai Abu Lahab itu budaknya sendiri namanya Suwaibah Aslamiyah. Datang tergopoh-gopoh menemui Abu Lahab. Waktu itu Abu Lahab berada di samping Ka'bah, di depan patung Uzza. Yang tadi di film ada berhala gede yang ambruk tadi. Itu salah satunya patung Uzza. Di sekitar Ka'bah itu ada kurang lebih 360 berhala sesembahan masyarakat jahiliyah. Yang paling besar ada 3 patung, Latta, Uzza, dan Manat. Itu tadi kalau sampai yang cermat, ada yang gede yang ambruk tadi, itu Uzza. Abu Lahab waktu itu di samping Ka'bah, persis di depan patung Uzza. Kemudian dengan tergopoh-gopoh budaknya yang bernama Suwaibah ini datang. Pak Lahab, ono apa bah? Ponaan sampean wis lahir, Bu Aminah wis nglairke. Keponakanmu sudah lahir, Ibu Aminah sudah melahirkan, bayinya laki-laki. Bener, ponakanku lanang. Saking girange Abu Lahab mendapat kabar berita bahwa keponakannya lahir laki-laki, lincak-lincak mencolot sampai jubahe Abu Lahab ki nyilingkap kabeh, ora krasa ndekne saking senenge. Iki mono film ora enek, makanya tak ceritakno. Terus Abu Lahab lari pengen segera melihat keponakannya sampai lali sandale keri. Iki saking girange, saking senenge, spontan. Wong ibu-ibu mau datang ke sini, pengen deket sama aku, sama orang ganteng ini aja, nggak lali kok, tetap nganggo BH kok. Jilbabnya juga tetap dipakai kok. Loh, ini Abu Lahab saking girangnya, saking gubuhnya, sandale iki lho keri. Kemudian budak yang memberitai tadi, memberitai apa memberitahu? Suwaibah Aslamiyah langsung dimerdekakan. Suwaibah, kamu sekarang bebas, kamu sekarang bukan budak lagi, kamu aku merdekakan. Para jamaah, gara-gara kejadian itu seumur hidup Abu Lahab seneng sepisan ditambah til mendengar kabar kelahiran Kanjeng Nabi. Itu Abu Lahab yang udah dinas jelas neraka selamanya, setiap hari Senin siksanya diringankan seringan-ringannya. Lah,
yang datang di sini loh, ngapunten senakal-nakalnya kalau dibanding sama Abu Lahab saya rasa nggak level lah. Nakalmu ini paling opo. Kalau yang sebejat Abu Lahab saja seneng mendengar kabar berita kelahirannya Nabi Muhammad padahal hanya sekali, apalagi kita yang punya iman. Seneng maulid berarti seneng kelahirannya Kanjeng Nabi, insya Allah bukan hanya diringankan siksanya tapi dibebaskan dari siksa neraka. Amin Allahumma. Para jamaah, dalam kitab Ad-Dakhair Al-Muhammadiyah karya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, di situ disebutkan bahwa di antara malam yang paling mulia di dunia ini adalah Lailatul, Allah ya Karim, salon bantering ini kok gak krungu ya wong-wong. Lailatul Qadar nilainya khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Sehingga setiap Ramadan datang, seluruh umat Islam di seluruh dunia selalu berharap agar mendapatkan Lailatul Qadar, terutama di 10 hari terakhir. Nabi berpesan, taharru Lailatul Qadri fi ashril awakhir min syahri Ramadan. Nilainya lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, dalam kitab Ad-Dakhair Al-Muhammadiyah karya Sayyid Muhammad itu ada disebutkan ayyuhuma asyraf baina Lailatul Qadar wa lailati maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana yang lebih utama antara malam Lailatul Qadar, wis malam kok sek Lailatul. Iki aku tiru. Kula nate ngaji ten daerah Sragen. Ana wong duwe pitik iku tak takoni. Niki pitik napa, Pak? Oh, iki pitik ayam alas. Dadi wis pitik isih ayam. Pitik ayam alas. Maka niki aku yang ngarani malam Lailatul Qadar. Lailatul niku wis malam. Tapi nek tak omongno Lailatul Qadar tok aku kuwatir sampean gak paham. Mana yang lebih utama antara malam Lailatul Qadar dengan malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya, halo? Halo? Antara malam Lailatul Qadar dengan malam kelahiran Nabi Muhammad jauh lebih mulia malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab Lailatul Qadar itu hadiah. Sedangkan Nabi Muhammad yang menerima hadiah. Jadi Lailatul Qadar kuwi hadiah, Kanjeng Nabi sing nampa hadiah. Tolong dijawab. Hadiah karo sing nampa larang pundi? Astaghfirullahaladzim. Hadiah karo sing nampa larang pundi? Oh, larang sing nampa. Berkat karo sing nggawa larang ndi? Oh, larang sing nggawa. Ibu-ibu misalnya anak sampean melu lomba terus dadi juara, dapat piala, seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Nah, pialane sampean gawa mulih tapi anakmu ilang, gelem, tetep lebih mahal sing nrimo. Jadi jauh lebih mulia Rasulullah daripada hadiah yang bernama Lailatul Qadar itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, kenapa lebih mulia malam kelahiran Nabi Muhammad daripada Lailatul Qadar? Sebab Lailatul Qadar tamat binuzulil malaikah. Lailatul Qadar itu kapan para malaikat termasuk malaikat Jibril sudah turun, selesai, the end, tamat. Kalau sudah selesai ya wes. Begitu para malaikat turun bersama dengan malaikat Jibril, maka Lailatul Qadar the end, tamat, selesai.
tanazzalul malaikatu warruhu fiha al-ayah. Nah, kalau malam kelahiran Nabi Muhammad selesai dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad ini manfaati barokai terus ila yaumil qiyamah. Nek Lailatul Qadar lamik suwengi iku tok. Begitu para malaikat bersama malaikat Jibril turun, selesai Lailatul Qadar. Tapi kalau lahirnya Nabi Muhammad, manfaatnya, barokahnya terus ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ibu bapak, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, dengan mengikuti hormat maulid, kemudian ada tumbuh rasa cinta kita kepada maulid, cinta kita kepada Nabi Muhammad, insya Allah sedaya sing rawuh niki ahli swarga. Insya Allah sedaya sing rawuh niki ahli swarga. Saya berani mengatakan seperti itu dengan satu dasar. Kanjeng Nabi niku nate sare ten dalemipun Sayyidah Ummu Hani. Sinten? Sing banter sinten? Wah kuwi jenenge bojone Mbah sapa? Iki ceritane serius. Kanjeng Nabi niku nate sare ten daleme Sayyidah Ummu Hani. Ketika Rasulullah tidur, Sayyidah Ummu Hani memperhatikan dan mendengar Rasulullah itu senyum-senyum sendiri sampai 3 kali. Kanjeng Nabi sare kok tertawa senyum-senyum sendiri, itu karena malaikat Jibril datang memberikan kabar gembira untuk umatnya. Lah nek wong tambak sawah turu kok ngguyu dhewe kuwi nglindur. Bedanya itu. Begitu Rasulullah bangun, ditanya sama Sayyidah Ummu Hani, "Ya Rasulullah, ada apa Hani? Ma abhakaka?" Saya tadi memperhatikan dan mendengar ketika tidur panjenengan itu senyum-senyum sendiri 3 kali. Apa yang membuat engkau tersenyum? Apa yang membuat engkau tertawa wahai Rasulullah? Nabi menjawab, sami'tu syautan ghariban. Aku mendengar suara aneh Ummu Hani. Aku mendengar suara aneh dan suara itu merintih-rintih. Suaranya seperti apa? Halo? Ya Allah, gak direken aku. Aku mohon waktu sebentar aja kok. Tahu aku, kamu maunya bersama dia terus kan? Fasa'altu Jibril. Kemudian aku bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma hadza saut?" Ini suara apa wahai Jibril? Jibril menjawab, "Hadza sautul jannah, hiya tashtaqu li ummatik." Ini adalah suara surga wahai Rasulullah. Surga sedang gandrung, surga lagi kangen sama umatmu. Lah suaranya seperti apa? Suarane ngene. Saman tirokno bareng-bareng, sing gelem nirokno insyaallah termasuk orang-orang yang dikangeni surga. Sing ra nirokne mbuh ora tanggung jawab aku. Pokoknya suara itu merintih-rintih, ungkapan kangen. Suaranya begini, tolong ditirukan.
wa syauqa bareng li ummati Muhammad. Sekali lagi ya, wa syauqa li ummati Muhammad. Duh aku kangen marang umat Nabi Muhammad. Duh aku kangen karo wong tambak sawah. Duh aku kangen karo wong waru. Duh aku kangen karo wong Bojonegoro. Pekalongan ora katut. Suwarga ki kangen karo jenengan Bu. Sangkingane jenengan ora ngrumangsani. Sing dikangeni sik ngemol, sing dikangeni senengane blonjo online, sing dikangeni senengane COD. Nyatane sampean yo ora nang mangkat merono. Sampean ki diawe-awe karo swarga. Hei ibu-ibu tambak sawah nang mrene aku kangen. Lah sampean nek jawab kok moh engko dhisik. Aku rong wani budal merono. Para jamaah ngapunten nggih. Pantes kalau kita dikangeni surga. Ayo kita pikir secara logika mawon. Nabi Adam alaihi salam niku kalih Gusti Allah cuma diulangi tentang nama-nama. Halo? Aku tahu nerangno ngene iki ana sing bantah. Mosok. Lah wong kaya ngene dapurane kok dikangeni swarga. Wis to sampeyan ki walaupun kaya ngono dapurane, sampeyan dikei jimat karo Gusti Allah. Apa jimate? Kula sampean ki diulangi Gusti Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Bareng la pisan kas la. Mangkane iki sampean gak ero rahasiane. Kenapa lek di sela-sela sholawatnya Az-Zahir itu mesti ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampean gak ngerti rahasiane kok. Aku ngerti wong anak buah. Sampean tak ceritani saiki. La ilaha illallah itu miftahul jannah, kuncine swarga. Mulane pantes lek umat Nabi Muhammad ambek Gusti Allah diparingi hadiah swarga. La ilaha illallah itu disebut afdhalul dzikri, zikir yang paling utama. Kenapa disebut zikir yang paling utama? Soale la ilaha illallah itu zikir njaba jero. Zikir yang paling bisa membersihkan kotoran batin, mensucikan kotoran-kotoran hati, membersihkan semua dosa. Makanya satu-satunya zikir, satu-satunya kalimah thayyibah yang bisa diucapkan, bisa dilafadzkan tanpa menggerakkan bibir adalah la ilaha illallah. Sampeyan ki maca la ilaha illallah gak atik ngobahno lambe sampeyan iso. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek zikir liyane, kalimah thayyibah liyane gak mungkin sampeyan bisa melafadzkan tanpa menggerakkan bibir. Ora mungkin sampeyan iso maca tanpa ngobahno lambe. Apa? Taman apa maca Allahu Akbar tanpa ngobahno lambe. Coba Allahu Akbar. Sampean kate maca subhanallah lambemu aja obahno. Ayo. Subhanallah.
Sampeyan arep maca alhamdulillah lambehmu aja obahno. Dadine piye? Alhamdulillah. Ayo maca bismillahirrahmanirrahim lambehmu aja obahno. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau la ilaha illallah tanpa menggerakkan bibir sampean bisa. Miliaran kali pun sampean bisa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini artinya apa? Bahwa la ilaha illallah ini memang betul-betul bisa membersihkan batin, membersihkan hati. Mulane aku setuju lek ana wong zikir la ilaha illallah diwaca banter, apa maneh potongan kaya sing ndoprok-ndoprok ngono ku. Pantese maca zikir la ilaha illallah sing banter. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa? Mergo batinmu regete ngentok. Hati kita itu berkarat. Karate kuwi nemen. Iki ibarat wesi sing tayangan kae. Lek kepingin tayenge rontok, kae leh gedhekne kudu sing banter. Dok, dok, cek rontok kabeh tayange. Mulane iku mantep kok. La ilaha illallah rontok dosamu. La ilaha illallah rontok dosamu. Lu dosane ngentok tayange ra karuan kok zikire. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuwi padha karo wesi tuweyengen kepengin rontok tayange mek dituthukno. Tit. Tit. Ya gak rontok, apa maneh sing kodhong putih iku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku pirang-pirang pertemuan kok gak ketok mbak Ti sih gak melu ta wonge. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jarene kate pegatan ta karo bojone. La ilaha illallah. Padahal bojone ki yo meneng lho rumangsaku. La ilaha illallah. Anjene sing ngendel yo mbak Ti kok asline. La ilaha illallah. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana, ki wonge klambine putih, kudunge putih. Iku jenenge tahlilan ganda campuran ya iku. Tahlilan campur rasan-rasan. Terus la ilaha illallah iku miftahul jannah, kuncine suwar. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten nyuwun waktune sik. Nabi Adam ae lho Bapak Ibu. Karo Gusti Allah diulangi nama-nama. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah mengajarkan kepada Nabi Adam tentang nama-nama seluruhnya. Lek santri-santri gelem buka sarae tafsir Jalalain, tafsir Asy-Syawi, ten mriku disebutaken hattal fusah wadhirat. Sampai Nabi Adam iku diulangi tentang nama fusah, entut cilik, wadhirat dan entut akbar. Lho ten tafsire ngono. Adam dalem ini namanya matahari, nggih. Dam dalem ini namanya rembulan, nggih. Dam dalem ini namanya bintang, nggih. Dam dalem ini namanya kembang, nggih. Dam dalem ini namanya terong, nggih. Dam dalem ini namanya kulbis, nggih. Dam dalem ini namanya wortel, engko PN kabeh. Dam dalem ini namanya gedang. Dam dalem ini namanya apel jeruk, nggih. Nabi Adam mek diulangi ngoten tok, sampai diulangi dam. Nek suarane tit iku arane fusah ya dam, entut cilik. Lah nek suarane dot kuwi arane dirot. Mangkane wong Surabaya nek ngarani entut berut. Dadi nek dot kuwi entut gede dam. Lah nek ces iku entut virus. Soale gak ono suarane tapi ambune gembradak sak RT. Nabi Adam hanya diajari tentang nama-nama
iku ambek Gusti Allah dikai hadiah kedudukan yang tinggi, derajat yang tinggi, sampai seluruh malaikat diperintah sujud tunduk kepada Nabi Adam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Yusuf alaihi salam karo Gusti Allah niku cuma diulangi ta'birur ru'ya, nakwili ngimpi. Fa'atahullah waziran, karo Gusti Allah dikei hadiah dadi perdana menteri. Padahal cuma diulangi nafsiri ngipi. Nah, wong tambak sawah wong waru ya juara nek kon nafsiri ngipi. Pinter-pinter wis iso to sampean. Ana wong ngipi untune protol, jarene kate ana keluargane sing lho ngono to. Ana prawan ngipi dicokot ula, jarene kate ketemu. Nah, saiki nek ana rondo ngipi disundang wedhus, sampean aja ngremehno ngimpi lho ya. Orang kalau nggak percaya mimpi berarti ada satu disiplin ilmu dalam Islam yang hilang. Wong ayat Qur'annya juga ada. Allahu yatawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ngapunten. Orang yang ndak percaya mimpi berarti ada satu disiplin ilmu dalam Islam yang hilang. Nek sampean ora percaya karo ngipi, ojo riyoyo Idul Adha. Hari raya Idul Adha dan ibadah kurban itu adalah produk dari impian. Impiannya siapa? Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Loh, Nabi Yusuf itu cuma diajari nakwili mimpi, iku karo Gusti Allah dikei hadiah dadi perdana menteri. Satu lagi, Nabi Sulaiman alaihi salam diulangi apa? Mantiqat toiri, bahasa verbal binatang. Iso omong-omongan karo manuk hudhud. Nek cara Surabaya manuk derkuku. Iku Nabi Sulaiman dikei hadiah kerajaan besar yang wilayahnya luas. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman pun nate pireng ceritane napa dereng? Ki Nabi Sulaiman tepak nyantai-nyantai di depan balairung istana. Itu ada pohon besar yang rindang. Nabi Sulaiman nyantai-nyantai di bawahnya. Nyantai. Lah di atas pohon yang rindang itu ada sepasang burung derkuku yang sedang memadu kasih. Ini si cowok derkuku mengungkapkan cintanya kepada si cewek. Dek derkuku, I love you. Aku sayang sama kamu. Kata si cewek, Mas derkuku, kalau memang kamu cinta aku, buktikan mas. Tolong pindahkan susuhku itu. Susuh lo, apa bahasane apa susuh? Lah ya susuh. Itu susuhku dirubung semut mas. Susuhku dirubung semut dan kelangkrang. Tolong pindahkan kalau memang kamu cinta sama aku. Kata si cowok derkuku, dek, jangankan hanya memindahkan susuh itu demi cintaku padamu. Jangankan cuma memindahkan susuhmu itu. Kerajaan Sulaiman pun kalau kau suruh mindahkan, akan aku pindahkan. Nabi Sulaiman kerungui gregeten. Kurang ajar. Kerajaanku ape dileh karo manuk derkuku. Diceluk manuke, "Ku." Rene. Manut plek nang ngarepe Nabi Sulaiman dicandak ndase cek. Njaluk tak potes ndasmu. Kerajaanku ape mbok leh. Nabi Sulaiman langsung ditegur ambek Gusti Allah, "Man, sing diomongno cowok derkuku kuwi bahasa cinta, man. Wong kuwi nek wis cinta, omongane ra masuk akal ngono iku. Tonton kok wong nek pas jatuh cinta, demi cintaku padamu, gunung yang tinggi kan kudaki. Padahal menek ondo lo ceblok deh. Demi cintaku padamu, lautan yang luas kan ku seberangi. Padahal ora iso nglangi.
Bahasa cinta ki bahasa ndak masuk akal. Intine Nabi Sulaiman ini diulangi bahasa binatang karo Gusti Allah dikei hadiah kerajaan besar yang wilayahnya luas. Nah kita diajari Allah miftahul jannah, kuncinya surga, la ilaha illallah. Pantese kula sampeyan ki mlebu swarga. Mangkane lek ana wong tambak sawah kok sampai gak mlebu swarga, gak pantes blas. Soale apa? Diulangi karo Gusti Allah kuncine swarga. La ilaha illallah bareng. Enak kula sampeyan dadi wong iki. Urip tahlilan, mati ditahlili bareng. Urip mati maneh urip mati pisan kas urip mati. Ibu jawab, jenengan sampun nate ditahlili napa dereng? Sabar sekedap meleh, gelem ora gelem sekedap meleh jenengan ditahlili nggih napa nggih? Ana caraka padha jayanya. Nah, monggo bathanga ki padha-padha ape dadi batange. Sedaya sing rawuh ten mriki badhe mati nggih napa mboten? Iki ya sekaligus ngelingno mati wong ana acara haul sesepuh. Jawab, wong urip mesti bakal iso urip ya iso, sanggup urip kudu sanggup, siap urip kudu siap, gelem urip kudu gelem. Nek ora gelem mati aja urip. Ra usah wedi mati, tiwas wedi nek wis wayahe tetep sing banter to, tiwas wedi nek wis wayahe tetep. Ana wong urip kok wedi mati kuwi padha karo wong mangan wedi ngising. Wani mangan kudu wani ngising. Padha karo wani urip kudu wani. Pun ngapunten, wong kuwi nek wis wayahe mati masih ora diapa-apakno ya mati, Bu. Ten daerah mriki wonten mboten tiang awane sehat segar bugar tiba-tiba malam mati mendadak wonten apa mboten? Kuwi ora diapa-apakno, ancene wis wayahe. Wong iku lek gorong wayahe mati masih diapa-apakno ya gak mati. Nun sewu. Lek wis wayahe mati masih gak diapa-apakno ya mati. Kathah kok wong turu gak diapa-apakno tibake gak iso tangi. Innalillahi. Tapi lek gorong wayahe mati masih diapa-apakno ya gak mati. Ana arek enom mlebu dene ku putus cinta, wis gak betah urip, karepe kate bunuh diri, kate ngombe baygon, keliru seprit tok. Yo gak mati. Iki asli serius. Ana wong iki bosen urip, wis pegelen urip, kepengin mati. Soale mikir utang gak iso nyauri, mikir anak gak kena dituturi, mikir bojo gak tau nrimo dibelanjani. Wis mati. Dene niat kendhat. Akhirnya gelek tampar sing gedhe sing dawa, cek lega. Menek wit, Bu, sing dhuwur celingkrik. Akhirnya tampare dicancang di nggone wit iku, ditalekno gulune, set. Wis tepak iki. Saking kepingine mati, kate mencolot ileren maca bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat krana ngilangaken hukume kadas cilik. Leh mencolot digetno Bu saking kebelete, gedabok gak mati. Soale tampare kedawan. Yo klengsreh kok. Mok gegere tok sing kedengkek. Mulih mlaku sayek. Ancene gorong wayahe. Mangkane kapan-kapan ora penting wong kapan-kapan yo mati. Yang perlu kita pikirkan itu kula sampean meneh mati iku tepak nglakoni apa. Soale pilihane cuma loro. Ana wong mati tepak nglakoni apik, ya ngono ku sing diarani bagus pungkasane namanya husnul mati pas sholawatan, husnul khotimah. Kok gak amin sampean? Nah, sing amin muga-muga dawa umure.
Mati pas tahajud, mati pas zikir. Ngono lho, Bu. Bu. Ana wong mati pas nglakoni elek, ya ngono ku sing diarani elek pungkasane namanya suul khotimah. Muga-muga sedaya sing ikhlas zahir mania husnul khotimah kabeh. Ibu bapak adik-adik para jamaah, wong iku lek matine apik, sing mati ya seneng, keluargane sing ditinggal ya seneng, diceritakno bangga. Tapi nek matine elek, sing mati susah, keluargane ya nelongso, diceritakno ya isini-sini dapur. Nek matine apik pantes ngono diceritakno. Dik, mbahmu jare mati. Nggih, mbah kula niku pejahe pas tahajud niku tasik tendure tasbih. Tangan tasik tendure sajadah, mbah kula niku kok sampai ndure tasbih. Kowe aja nggupuhi Kim, tak antemi pisan kok. Akim lho nggarai nggupuhi. Mbah kula niku matine mari tahajud wong iku sik wiridan. Ning ndukure sajadah, tangane lho sik nyekeli tasbih. Wong matine lungguh nang sentuk mara kelimpruk. Pantes bebekmu jare mati, Dek. Nggih, bebek kula pejah badhe salat duha. Niku tasik ngangge mukena. Nang Qur'ane niku ten pangkuane bukaan Qur'ane. Ketoke pas maca Qur'an bar salat duha. Pantes ngono kudu diceritakno. Ya Allah. Nggih Bu nggih. Budemu jare mati nak. Nggih, pejahe ten gene Mekah pas tindak umroh. Pantes ngono diceritakno. Pamanmu jare mati, Dek. Winginane pas nonton dangdut iki lho melu joget nang kedengkek gak iso balik. Yo karepe nyawer penyanyine ngono lho, munggah lagi ngongkek geger matek. Masya Allah. Iki sing mati ya nelongso, keluargane yo isin, diceritakno yo isin-isini. Ngono lho Bu. Wes, lah lek kepengin mati apik, rumusnya sederhana. Urip iki kulinakno nglakoni apik. An-nasu yamutuna ala ma'asyu. Manusia itu nanti matinya seperti apa? Tergantung kebiasaannya ketika hidup. Lek uripe kulino apik, matine ya tepak mati apik. Sama nak sering krungu to? Ana wong mati pas salat. Ana wong mati pas zikir. Kaya Abah Yunus niki meneh matine pas guak dhuwit. Dene kan bingung nek cerita nang aku. Wong-wong itu bingung golek dhuwit. Lah nek aku ku bingung guak dhuwit. Aku sik tumen makhluk siji kitok sak donya. Paling meneh matine tepak guak dhuwit paling. Tapi kan guake dhuwit dene kanggo fakir miskin, kanggo janda-janda muda. Tua, janda tua. Arek-arek yatim, terus pondok-pondok pesantren. Sing gorongi cuma pondok kutok iki lho sing gorong. Halo? Halo? Nih, wong iku lek kulino nakal, matine ya tepak. Mulane ayo wis intine urip iki ayo dikulinakno nglakoni apik, termasuk barokah Maulid. Sama tak ceritani. Nonggone kitab Targhibul Mustaqim. Alah tak sebutno kitabe sampean ora ngerti nah wis. Pokoke merwi dadi tak ceritani ngono ae. Aku susah asline aku. Ngadepi wong ayu-ayu tapi oon ngene iki susah aku. Sing semangat iki asline sing nduk sebelah pager kono iku lho. Halo Zahir Mania semuanya angkat tangan. Zahir Mania semuanya. Nanti kalau sholawat sesi kedua yang semangat ya. Suaranya keluarkan semuanya ya. Nah ngono ya di belakang Beb. Rungokno iki. Iki leh menotoi kadoan. Jadi komunikasi dengan jamaah ini susah. Jarak antara kita dengan jamaah ini terlalu jauh. Tenang yang di belakang, I love you semuanya. I love you full. Aku mewakili beliau. I love you.
Pengumuman untuk yang mau ngundang Az-Zahir lain kali. Oke, dikasih pagar. Oke, ada undangan VIP, tapi jamaah jangan terlalu jauh. Kita itu nggak bisa nyambung gitu loh. Saya aja ngaji kayak gini nggak bisa nyambung. Kenapa? Aku tuh maunya deket sama kamu. Kalau jauh kayak gini kan kayak ada sekat pemisah antara kita. Padahal aku pengennya deket sama kamu. Wes, iki ono cerita ngene. Baru kayak maulid. Ono wong wedok ahli ibadah. Punya anak laki-laki solih. Pantes ibuke ahli ibadah, gadah anak solih. Ringkes cerita, sang ibu sakit. Ditunggui sama anaknya yang solih tadi. Ibunya wasiat, nak dalem bu, iku nangis sore kasur ibu ibu duwe 100 dirham nak. Lek cara saiki ya kurang lebih 30 juta. La tusarrifhu illa fi khair. Ibu pesen ya nak, duit 30 juta iku ojo kon gawe apa-apa, jangan kau gunakan kecuali untuk hal yang paling baik. Si anak kan bingung. Maksudnya hal yang paling baik itu apa? Dia mau nanya ke ibunya. Maksudnya ya nopo bu, hal yang paling baik itu nopo bu? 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 Aku ke cerita, ibuke mati maksudnya. Kok nggih? Berarti zaman pengen mati. Belum sempat menjawab. Maksudnya ya nopo to bu, hal yang paling baik niku. Dipandang ibunya ngeleles. Setek, bu, bu, bu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, yang tadi ngomong nggih ketoke nyusul dilungkas. Akhirnya duit 30 juta itu nanti digembol, digawa otang-otong, digawa oyang-oyong. Dekne bingung, iki wasiate ibu. Duit 30 juta iki gak oleh digawe apa-apa kecuali hal yang terbaik. Iki gawe apa iki? Tak kekno langgar, tak kekno masjid, tak kekno pondok pesantren. Tak gawe bangun dalan sing rusak. Tak ya opo sih bingung aku kanggo apa iki? Digawa ae. Iki apik, tapi sok ana sing luwih apik. Padahal pesene ibu dikongkon gawe barang sing paling apik. Famarra bi majlisin fihi al-ihtifal bi maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika dia lewat, ada majelis yang di situ dibacakan, diperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ono solawatan, pas ketepaan sing diundang grupe jenenge Az-Zahir dari Pekalongan. Terus sing ceramah Abah Anza dari Bojonegoro. Dekne yo melu lungguh ndok kono. Yo melu solawatan, ngapik solawatan yo khusyuk. Walaupun dia agak di belakang karena memang Zahir mania. Ini sebenarnya tadi suaranya keras loh yang di belakang, tapi karena jaraknya terlalu jauh. Sementara yang di depan itu agak bisu semua itu. Oke. Bukan Zahir mania yang di belakang, maaf. Bapak-bapak yang di depan ini kan doweh-doweh. Wong yang lain solawatan ngene tok. Iku lho arek. Ambek lungguhe metungkruk sisan. Sing mburi semangat. Wis gak apa-apa, wis kadung manggon ngarep. Aku ngerti ngene mu tak pindah nang mburi sampean. Undangan ya wis. Timbangane manggon ngarep lambemu gak melu maca. Jembek aku. Protes. Anak buah kita protes. Maneh-maneh ditepakno lek nata. Unik nanti unik. Minggat unik. Pon. Akhirnya dekne melu longgo nduk majelis kono iku. Ya melu selawatan, ya ngrungokno ngaji, ya oleh kotaan. Sampai acara selesai.
duitnya isek digembol ae. Pulang malam dia tidur terus mimpi. Faro'a qasran fil jannah min dhahabin wa zabarjatin. Dia melihat ada istana. Dia melihat ada istana di surga yang terbuat dari emas, lantainya dari berlian. Dia kepengen masuk. Begitu dia datang dekat dengan istana itu, di stop sama penjaganya. Stop! Mau kemana kamu? Aku pengen masuk ke istana itu. Tiket. Aku lo pengen nyengunguk toh. Gak oleh. Tiketnya mana? Tiket apa? Lah duitmu 30 juta itu. Ibumu lak wasiat sih. Duit 30 juta. Jangan kau gunakan kecuali kepada hal yang paling baik. Lah tadi malam kamu kan sudah ketemu hal yang paling baik. Kenapa duit masih kamu gembol? Itu tiket untuk masuk ke istana ini. Tangi geragapan. Ya Allah, ternyata aku tadi malam udah ketemu majelis yang terbaik. Berarti sudah waktunya aku mentasarufkan wasiat dari ibuku duit 30 juta ini. Kenapa masih tak gembol? Maka pagi harinya dia langsung nyari yang ceramah semalam. Jadi duit yang 30 juta tadi langsung disusul nih dikekno sing ceramah, ora dikekno sing mimpin sholawatan. Disusulno demi untuk ikut hormat acara maulid. Soalnya karo malaikat sing Joko mau dijagani, didhawuhi ngene, yo duitmu 30 juta iku tiket. Gue mlebu rene. Carane tasarrufno nggo acara maulid. Lah kowe ning kono melu ngaji apa ora? Nderek. Melu sholawatan apa ora? Nderek. Entuk berkat apa ora? Angsal. Kowe nyumbang? Mboten. Lah iku kowe on. Duitmu 30 juta. Nggo maulid. Langsung isuke disusulno dikekno penceramahe. Malam hari berikutnya asli ki serius. Malam hari berikutnya dia mimpi lagi melihat istana yang sama, indah, terbuat dari emas, lantainya berlian, dan dia dipersilahkan masuk bersama ibunya. Itulah hikmahnya. Andaikan duit dikasihkan kepada yang mimpin ceramah, mungkin belum jadi tiket. Keliru. Andaikan dikasih yang mimpin sholawat, ngono lho. Ngene iki malah salah ngomong aku. Yo pintere dekne iku lho kok duwite iku disusulne nanggone sing ceramah, ora sing mimpin sholawat. Bu, lho sampeyan niku sak sagete Bu, mosok setahun sekali lho nggo maulid. Sampeyan mampune 100.000 ya 100.000, mampune 1 juta 1 juta, mampune 10 juta 10 juta. Lek kaya Abah Yunus sih minimal 1 M, minimal. Ngene iki Az-Zahir kalau Abah Hamzah ya kudu ditambahi. Minimal. Nek ora tambah ya ora imbang kok. Lho nek kelase sampeyan 100.000, 500.000, nah kelase Abah Yunus ya 1 M. Ngono lho. Nek kelasmu 3 M, mumat mencret.